Hallo, einen wunderschönen guten Tag, meine Damen und Herren. Jadi pada kesempatan kali ini kita akan belajar possessive pronomen. Sebelum memulai, silakan di subscribe terlebih dahulu dan klik link, likes dan juga silakan komentar jika memang menurut alle meine Damen und Herren isi dari pembelajaran ini bermanfaat. Ya. So, nanti saya akan kasih tugas di akhir dari presentasiun ini gitu ya dan selamat belajar. Oke, wir fangen jetzt an. Kita akan mulai. Kita akan belajar yang namanya possessive pronomen. In A1 ya, possessive pronomen itu adalah kepemilikan. Mungkin kalau di dalam bahasa Inggris ada namanya my, your, his, her gitu ya. Nah, itu pun ada di bahasa Jerman, namanya possessive. Ada mein, dein, sein, ihr, unser, euer. Mein untuk saya, dein untuk kamu, sein untuk dia laki-laki, ihr untuk dia perempuan, dan Anda gitu ya, sie ya. Dan unser, wir ya untuk kita, euer, ihr kalian ya. Dan next, das ist jetzt Beispiel. Zum Beispiel hier. Ingat, possessive pronomen itu mengikuti artikel dari bendanya. Ya, contohnya kayak meine Tasche kostet 400 Euro. Karena Tasche itu di, jadi meine Tasche kostet 400 Euro. Sedangkan auto itu das. Jadi kita pakainya dein, bukan deine. Ya, dein, dein Auto ist kaputt. Ja, R und S. Zum Beispiel, di sini ada Familie. Familie itu adalah feminin. Jadi, seine Familie lebt in der Stadt. Kemudian ihr, teman kalian. Ihr Freund studiert Medizin. Unsere Mutter kommt aus der Türkei. Eure Wohnung ist schön. Itu penggunaan contoh posesif pronomen di dalam kalimat. Nah, sekarang kalau misalnya ada akusatifnya gimana? Atau ada genetifnya, ada datifnya seperti apa? Di A1 kita masih memulai untuk belajar akusatif terlebih dahulu atau nominatif yang bentuknya seperti ini. Mein Vater arbeitet heute um 7 Uhr morgens. Peter ist ein Student. Sein Geld ist nicht viel. Hallo Tiwi, ich sehe deinen Kugelschreiber unter dem Tisch. Ich habe eine Katze und ihre Farbe ist grau. Wir haben ein Haus und unser Haus ist groß. Hallo Petra und Tim, eure Wohnung ist wunderschön. Silakan diartikan kalimat-kalimat tersebut di komentar dan nanti ya em, dicoba juga membuat kalimat sendiri seperti yang ada di dalam contoh ini. Jetzt, wir lernen zuerst die Vokabeln von Möbeln. Kita akan belajar vocabularies tentang benda yang ada di dalam Wohnung, ya, yang ada di dalam tempat tinggal. Also zum Beispiel, die Tür, die Wand, die Steckdose, der Anschalter, das Regal, der Kleiderhänger, das Sofa, der Stuhl, die Klimaanlage, die Heizung, der Herd, der Kühlschrank, der Schrank, das Waschbecken, die Waschmaschine,
die Spülmaschine, der Backofen, das Klo. Wir haben jetzt Geschirr atau alat-alat makan, die Messer, der Löffel, die Gabel, der Teller, der Muschel, die Tasse, der Glas. Und dann wir haben auch noch andere Adjektive zum Lernen. Kita juga ada adjektif yang lain seperti lang, kurz, dunkel, hell, groß, klein, viel, wenig, teuer, billig, laut, leise, neu, alt, jung. Ya, so ist das. Nah, selain possessive pronomen yang akan kita pelajari di sini juga adalah ketika kita mau menggunakan adjektif-adjektif tersebut di dalam sebuah kalimat dan kita mau menekankan bahwa ada kata zu di sini dan kemudian ada verben finden. Yang pertama, verben finden itu biasanya digunakan untuk mengungkapkan pendapat. Dan plus zu itu biasanya sama dengan sehr atau terlalu gitu ya. Very gitu kalau dalam bahasa Inggris. Zum Beispiel jetzt hier, das Zimmer ist schön. Aber ich finde das Zimmer zu dunkel. Kamar itu bagus, indah. Tapi menurut saya kamar itu gelap. Ya, terlalu gelap, zu dunkel. Das Auto ist zu teuer. Atau das Auto ist sehr teuer. Ada lagi yaitu menggunakan ziemlich. Ketika kita mau menggunakan adjektif, kemudian mau berpendapat bahwa sedikit, ein bisschen. Zum Beispiel, dein Zimmer ist klein, aber ziemlich hell. Kamar kamu kecil, tapi cukup atau sedikit terang. Berarti ziemlich, ya, das ist nicht zu hell. Ya, tidak terlalu terang. Dan kita bertanya lagi, wirklich? Ya, yang benar gitu ya. So ist das. Nah, ini di bab ini juga kita akan belajar bagaimana cara pengucapan huruf CH. Di dalam bahasa Indonesia itu mungkin kho gitu ya. Ich, die Küche, Aachen, machen, ich mache Sport. Sedangkan SCH jadi sh, Schule, schreiben, ich schreibe E-Mail. Z kayak Cina. Jadi das Zimmer, der Zucker. EU jadi oi. Europa, Euro, der Freund. IE, die, hier. Kleider, sein, dein. Wohnung, Sahne. Quadratmeter, circa und so weiter. Ja, das ist jetzt der Lexik atau yang biasa nanti ada di sela-sela ketika belajar pasti kita harus belajar juga ada singkatan apa sih itu sebetulnya artinya. Ya. Und dann wir lesen auch hier Verben yang kita butuhkan untuk belajar di bab ini. Wie zum Beispiel brauchen, sehen, funktionieren, packen, machen. Was machst du? Zum Beispiel, ich lese ein Buch. Ich trinke Kaffee.
Ich mache eine Pause. Ich mache Sport. Was machst du beruflich? Nah, machen bisa ada dua fungsi untuk nanya lagi ngapain sama pekerjaan kamu apa. Ich bin Lehrer. Ich bin Schüler. Ich bin Student. Ya. Und dann di sini ada schon sama schön. Bedanya apa? Dankeschön, bitteschön, ya. Schön itu sebenarnya kan artinya bagus, tapi kalau dalam pengucapan terima kasih ini selalu dipakai. Kalau schon itu adalah sudah. Kayak misalnya pertanyaan, schon fertig, sudah selesai? Ja, ich bin fertig. Atau ich bin noch nicht fertig, saya belum selesai. Dan noch. Noch itu kayak masih. Ya, noch einmal, sekali lagi. Schon mal, sudah pernah. Warst du schon mal in Italien? Ja, war ich schon mal. Atau nein, war ich noch nicht. Wir haben noch 5 Minuten. Das ist schon 2 Stunden. So, das ist jetzt wie schon und noch funktioniert. Seperti itulah fungsinya schon dan noch. So, nächste. Wir haben auch haben und es gibt. Ini nanti fungsinya adalah untuk mendeskripsikan isi dari tempat tinggal kita. Misalnya, meine Wohnung hat 3 Zimmer. Itu pakai haben, ya. Dan tempat tinggal saya memiliki 3 kamar. Nomor 2. Ich bin Lehrer und ich habe ein Wörterbuch. Haben. Ja. Meine Mutter ist alt und sie hat eine Katze. Haben. Sedangkan gibt es itu untuk menyatakan ada. Zum Beispiel, in meinem Haus gibt es 4 Zimmer. Di rumah saya ada 4 kamar. Es gibt viel Stau in Jakarta. Banyak terdapat macet di Jakarta. Itu fungsinya es gibt, ya. Sedangkan kalau di tengah jadi gibt es, tergantung penempatan. Das ist mein Heft. Das Auto ist blau. Das ist sein. Ya, ini tadi ada lagi adjektif. Mungkin ada adjektif tambahan, ada einfach, ada schwer. Ya, zum Beispiel kalau kita masukkan ke dalam Prüfung, die Prüfung ist zu schwer atau die Prüfung ist zu einfach. Das Essen ist sehr lecker. So, itu dulu untuk sementara. Vielen Dank für heute. Wir sehen uns natürlich nächstes Mal. Auf Wiedersehen.